Ah, es una... ¡Ah! ¿Dónde estás? ¿Titi? ¿Cómo? ¿Cómo? Joder, has aprendido un montón de cosas, ¿eh? En el infierno. En el cielo, quiero decir. ¡Corre! ¡Uy! Estamos ya cerca, ¿eh? ¡Ah! Tiene como menos rango de... ¿Y eso? ¡Oh! ¿Qué es eso? ¿Qué es eso, gente? Un barco pirata que flota. ¡Qué guapo! ¿No será aquí donde tengo que recuperarlo? Pues tiene pinta, ¿eh? A ver. Oh, no, esta es la gema. Gema de la realidad. Vale, que no lo vea Titi. Titi, gilipollas. Titi. Uso desconocido. Gema de la realidad. Titi, creo que las coordenadas que me han enviado son de ese, de ese barco de ahí arriba, ¿lo ves? Ajá, ajá. Pues tenemos que subir ahí, pero no sé cómo, la verdad. Vamos a ver si hay escaleras o algo. Vente, vente, vente. Yo creo que habrá que llegar con la lluvia, ¿eh? Qué pelo de mierda, tío, lo odio. Parezco una palmera, tío. Palmera IRL. ¿Titi? ¿Chacha? Ah, aquí estás. Que yo puedo llegar volando y con el este tú vas a poder llegar bien. ¿Titi? Sí. Vale. Adiós. Y si usas a Titi falso para cuando haya una guerra en Kermalan sería genial, depende del equipo. Si estás con Kwakiti o Luzu, ¿tú qué piensas? Ya veremos. Vale, vamos para allá. Vale. Ese adiós ha sonado muy a Titi, pero recordad, no es el real. No es el verdadero. Tiene conseguido Flying in the Air. Wow. Esto no lo había visto nunca, Titi. ¡Oh! Hay cofres, hay camas. Vale, huesos. No hay gran cosa aquí, Titi. A ver aquí los barriles. Mierda, mierda. Mierda, no hay nada. A ver, en la esta del capitán. ¡Ey! ¡Coño! Está el capitán aquí dentro, está enfadísimo. Mierda. Estoy enfamadísimo. ¿Qué me ha dado? Pura mierda, Titi. Pura mierda. ¡Oh! Lealtad 1. Decepcionado me hallo, Titi. Decepcionado me hallo, hermano. Y haces ruidos un poco raros. ¿Y esto? ¿De qué es un spawn? What? Generador de esqueletos. Qué raro. Vale, Titi. ¿Qué te parece? ¿Qué te parece si a partir de ahora esta es tu nueva casa? Hola, Tito Rubius. Hoy es mi cumple número 20, por lo que ¿Estás? mando aquí estos 300 humildes bits. Y Muchas para el gracias, chat tío. quería decirles que todos son hermosos. Un abrazo, tío. Feliz cumpleaños, Andri. Mira, mira, mira. Como ya eres mayor, ya no cabes en mi habitación. Tienes que tener un poco ya más de espacio. ¿No te gustaría ser capitán de un barco? Cuanto más lejos, mejor. Papá, ya no, sí, papá vendría a visitarte, obviamente. Obviamente. ¿Se imaginan que los bits de antes tengan razón, y Titi sea una especie de Titi alternativo que quiere sustituir a todos los miembros de Kermalan por alternos? Hora de las teorías, amigos. Hombre, el otro día... Coño, carga ignia esto. El otro día... Fire Charge Drone. ¡Hola! ¿Qué es esto? Fire Charge Turret. Magmatic Charm. Pues intentar hacernos el drone este, gente. Aunque pide buff steel. Nederita, creo. No, steel. Titi.
Vamos a mi casa, creo que he encontrado algo muy poderoso. Voy a llevar esto, esto. Vamos a casa, pero recuerda, esta va a ser tu nueva casa, ¿eh? ¿Te parece bien o no? O que lo que tú quieres. ¿Te parece bien o no? Ah, bueno. Ah, bueno. A ver, yo ya mayorcito. A ver qué hace esto. Si le doy clic derecho, ¿pasa algo? No. Hay puertas abajo. ¿Qué? ¡Pero bueno! Buah, es todo mierda, Titi. Aquí solo hay mierda y mierda y más mierda. ¡Oh! Caparazón de Nautilio. Esto es difícil de conseguir, ¿eh? Diseño de estandarte. ¡Ah! Vale. Voy a dejar esto. Oye, oye, puto.